Una serenata poética va de dedicar unas palabras, no necesariamente pues ya predeterminadas, se pueden incluso improvisar, ¿no? Al momento, ¿no? Hacia la persona más especial, que ya sabemos quién es, nuestra mamá. Entonces, si todos y todas estamos de acuerdo, vamos a empezar con Luis Mibeles Pérez. Estábamos en una película. Una canción. Deja que salga la luna, deja que se meta el sol para decirte cositas muy bonitas, corazón. Yo sé que no hay en el mundo amor como el que me das, y sé que noche con noche va creciendo más y más. Mamá, Deja que salga mandar un mensaje. La luna. Tatán. Un aplauso para Luis Mibeles Pérez, por favor. No. ¡Qué valentía! Gracias a tu mami también por estar presente con nosotros, escuchándonos. Igual estar tú también compartiéndonos este momento de que le dedicaste algo de lo que habías estado practicando, ensayando. Pues muchas gracias a ambos. Gracias. Vamos a seguir con el siguiente participante, ¿vale? Entonces, ¿qué les parece si recibimos con un aplauso muy fuerte a María Mareas? ¿Escuchan? Dios te salve, Idalia, o cómo decirle a mamá que la admiras. Dios te salve, Idalia, porque las heridas que el amor dejó, el mismo amor por los tuyos borró. Mía también es tu desgracia, porque compartimos la sangre, los miedos y el carácter, y nos creemos. El Señor no está contigo, porque otra le movió los dedos y le sacudió las entrañas para criar hijos ajenos, que le sacaron los ojos, nada más pestañeó. Bendita eres entre todas las mujeres que sin saber cómo se convirtieron en malabaristas para que no faltara frijol en el plato, lápices en la estuchera ni abrazos antes de dormir. Bendito sea el fruto de tu vientre, Ramona, que por poco no nace y por mucho se ancló a la vida. Santa Idalia, madre de la única nacida y la que no alcanzó a llegar, hija de la que te enseñó a sacar la casta y te demostró que no importa el pie del que se cojea o si aún sangra la herida, si a aquel le faltaron huevos para criar hijos propios, tú te los comes de desayuno en la comida y en la cena. Ruega, Señora, por mí, que soy el pecado de todas las generaciones anteriores, ahora y hasta la hora de mi muerte. Amén. Gracias. Wow. Grande, María Mareas, de verdad, grande. Vamos a continuar. De nuestras invitadas especiales, todos somos especiales. Percy Domínguez, un aplauso, por favor, a Percy. Un aplauso fuerte. Bueno, primero les quería comentar un poquito que este poema es muy especial porque lo hice pensando en mi mamá. Espero que les guste. Se llama Carmen. Carmen, para mí siempre serás la persona más triste del mundo. No me puedo imaginar el dolor con el que has cargado toda la vida. Y aún así, una, a lo mucho dos veces, te he visto tan feliz que tu sonrisa me hace desconocerte por completo. Y en ese momento, en esa pequeña, pequeñísima eternidad, te muestras valiente. Muchos podrían pensar que estas letras son tristes, pero yo que te conozco, sé que en las tristezas eres la maestra de la creatividad, tan poética, profunda y repetible, tan melancólica, que un vórtice de oscuridad se abre en tus ojos cuando alguien te mira. Siempre he pensado que eres un misterio, de esos que te atrapan para toda la vida. Pues a pesar de tu régimen estricto de amargura, tú, querida madre, me enseñaste a rimar, me enseñaste a amar, y un cielo impasible despliega su curva. Y eso es todo para mi parte. ¡Wow! ¡Bravo! No sé, ya casi vamos a terminar. No sin antes, pues agradecerles, ¿no? Que estén aquí, que estén presentes, que se hayan dado unos minutos, ¿no? De su día.
Y bueno, hay que continuar. Vamos a seguir con Miguelín de Coraza. Poema madre. A la madre que nos alienta 9 meses en su interior con alegría. A la madre que nos brinda luz con algarabía. El día de la madre no es por un solo día. Para amar a la madre se necesita recorrer el camino de toda una vida. Querida madre, no me daré por vencido. Por eso estoy aquí. Mi corazón late y respira gracias a ti. Con fuerza y con gran actitud quiero vivir. Vine al mundo para ser feliz y para que nunca dejes de sonreír. Para mi madre puedo escribir historias sin ser profeta. Puedo escribir poemas sin ser poeta. Puedo mirar al sol tan valiente y campante. Con decirte que para ti puedo cantar canciones sin ser cantante. Gracias por cuidar de mis tristezas y limpiar mis lágrimas con lealtad. Tu amor es el único amor incondicional. Y hablando de amores, no olvides que para siempre serás el amor de mis amores. Muchas gracias. ¡Bravo! Cabe mencionar que Miguelín de Coraza se unió en las últimas horas y fue todo un gusto que haya podido estar con nosotros unos momentos, un ratito, compartiendo algo de lo que él escribe. Vamos ahora. Bueno, tengo que comentarles primero. Este proyecto de Poetry Slam Stories ha estado pues funcionando también gracias a Fondo de Cultura Económica y al Circuito Nacional Poetry Slam, ¿no? Entonces, quieren presentar y que hagan ruido para Carlos Sat. Carlos Sat. El poema que quiero decir es este poema que voy a inventar en este momento, que dice así. Estaba en tu vientre, estaba en tu placenta, estaba rodeado de ti. Todo lo que conocía dependía de ti. Había una forma en que todo vibraba, en que todo crecía, en que todo se multiplicaba, y esa era la forma de tus latidos. Y según el latido que tuviste al amanecer, es como latir yo en mi primer amanecer. Y según la forma en que respirabas al mediodía, fue la forma en que aprendí a respirar al mediodía. Y según la forma en que cerraban los ojos al dormir ante la noche, fue la que aprendí a cerrar los ojos ante la noche. Aprendí también a sostener, a dar la cara, a dar el corazón, a dar los puños, a dar la espalda, a dar la sombra, a dar la saliva, a dar el rezo, a dar las gracias, a dar las gracias, a dar las gracias. Y hoy, en retribución simultánea, también te doy las gracias. Ahora que ya estoy afuera, ahora que ya no lato en la misma dimensión en que tú lates, ahora que mi latido es mi propio latido y desde mi latido solamente yo respiro en la forma que yo respiro, también te digo nuevamente gracias por compartir la energía de tu existencia para que yo pudiera crecer, desarrollarme, evolucionar, por darle a la luz, por darle al mundo, por dar a luz en este mundo, la persona que yo soy, como un portal, como un vientre, como un eclipse, como un hoyo negro, como una estrella fugaz, como un sol, como un ombligo que tiene mi rostro, porque el rostro de tu poder que salió de tu vientre está aquí. Esta es la forma en que te vuelves más preciosa, la forma en que te volviste madre cuando me diste a luz. ¡Oh! Sin palabras, Carlos, sin palabras. ¿Qué tal si le damos un aplauso para recibir a Cintia Franco? Por favor, Cintia. Me limpio. Hay agua sagrada en mi casa que es mi cuerpo. Se olea y se depura. Tengo cacao en mi garganta. Todas las máscaras las veo en Cora.
soy mi tribu, soy mi madre, en medio, en todo mi cuerpo, perdono y le hablo a mi corazón. Danzo para ser sierra madre, para tamborear los cuatro rumbos, para hacer llover. Mi corazón arde, hoguera, le quito las fracciones y le entrego abundancia, me evita la abundancia, la pronuncio. El barro me sacude lo que no puede dar. El miedo no entra, la angustia no entra. La savia en mis labios se extiende en toda la tierra, me limpio. Soy tierra, soy cosecha. Limpio mi voz, que es clarividencia, trueno de bálsamo. Amo hacia adentro y hacia afuera con el pasote en la lengua y el latido de tan frontera. Descubro la consistencia de mi nombre. Me envejezco y doy bienvenida a mis ancestras. Acepto, me respiro. Asumo mi mujer maíz, mujer partera, mujer río, mujer que se reconcilia. Concilio raíces en mi vientre. Brizno sobre lo que he ido soltando y aún no se puede nombrar, pero es para que la misma espina me cicatrice. Me limpio con mi desierto, con la frontera que desdoblo de mí misma para dejar entrar. Con el dolor del mundo mío, lo entrego en ofrenda. Soy árbol, cada flor me da un canto. Lo elevo con cada depuración, cada desecho, cada soltar. Lo nombro, este mantra, pues para mi mamá y para todas nuestras madres. En particular, este es una especie de rezo. Estaba pensando qué decirle y pues nada, pensando también en cómo está habitando ella desde la frontera, desde las mismas cicatrices también. Y pues nada, manitos, a todos los que no tenemos a nuestra mamá aquí cerquita, pero nos late en el recito y en el corazón. Wow. Gracias, Cintia. Vamos a terminar esta transmisión. Muchas gracias y pasen un excelente día con su mamá.